Lamun dengan nine maraq baruq niki siq oter, mboye sinetron, umur 7 taun sugul daraq. Wah, head wah menurut dokter niki, darah head niki. Tetapi secara syariat dia belum dikatakan mukallaf, belum balig kalau belum berusia 9 tahun komari. Lamun masih 8 taun niki sugul air manin, secara biologis dia sudah mateng, tetapi syariah mengatakan dia belum balig. Qala rahimallahu ta'ala, faslun, alamatul bulughi salasatun. Faslun, ay hadza faslun. Bermula ini yaitu suatu fasal, alamatul bulughi salasatun. Tanda-tanda balig niki araq telu. Di pertemuan saq bejuluan niki sampun tebahas sedikit mengenai mukallaf. Saq aran mukallaf niki adalah dengan saq tebebani isiq hukum syariat, hukum syarak. Lamun ndeqman mukallaf, berarti ndeqman tebebani. Ndeqn araq hukum ojok nie. Ndeqn haram, ndeqn sunnah, ndeqn wajib. Dakaqn saq gaweq lengeq ndeqn bedose. Dakaqn gaweq solah ndeq bepahale. Ie lamun dengan ndeqman mukallaf. Lamun mukallaf sudah terbebani. Araq pire ciri mukallaf niki? Balig, berakal, sehat indranya, pendengaran dan penglihatannya, dan sampainya dakwah. Berakal niki artin ndeq jogang. Berarti lamun jogang, bukan orang yang mukallaf. Ndeq berakal, dengan tedem ndeq berakal, ndeq mukallaf, kenyeken tedem. Dengan mabok, ndeq mukallaf, ndeq bedose, lamun ndeq sengaje mabok. Lamun sengaje saq bedose, dakaq-dakaqn saq kene seang unin nyangken mabok. Anu ndeqn sadar unin, laguq sengaje ngenem jatuh cerainya. Laguq lamun ndeq sengaje saq berembe misal. Mumparan saq ndeq minuman keras, aran takaq gelas, uleq-uleq, mun enem muq mabok, mun seang senian telaq telung ataq. Berembe hukum? Ndeqn jatuh. Pade maraq dengan nyeke tedem niki muq ie unin ngerumun. Seang, seang, apa hipi? Ndeqn jatuh karena tidak mukallaf ketika. Yang kedua, balig. Nah, niki pas mangkin niki. Kita bahas mengenai balig. Alamatul bulughi, alamatu jamak dari alamah. Alamatu jamak dari alamah. Alamah artin tanda. Alamatul bulughi salasun. Tanda-tanda balig niki araq telu. Salaq sekeq oleq telu niki araq, maka dengan niki teparan balig. Balig dalam lugotan artinya sampe. Sampe umur. Saq pertame, tamamu 15 sanatan fiz zakari wal unsa. Tamamu sempurnanya 15, 15, sanatan tahun, fiz zakari bagi pada hak laki-laki, wal unsa dan perempuan. Maksud, lamun kanak wah berumur 15 tahun, baik nine maupun mame, balig wah aran. Laguq ndeqman ngeter-ngeter, ndeq ie ciri-ciri dengan balig nih. Pokokn wah umur 15 tahun, secara syarak disebut balig. Wajib sembahyang, ndeqn gaweq lengeq yen mauq dose, wah mulain bedoe catetan amal soleh, amal buruk. Lamun ndeqman balig, saq ndeqman bedoe. Ndeqman tecatet. Di keterangan syarahnya dikatakan 15 sanatan qamariyatan tahdidiyan. Tahdidiyatan. 15 tahun tetitung tahun qamariyah. Ndeq tahun syamsiyah. Napi kan tahun qamariyah? Tahun saq berdasarkan peredaran bulan mengelilingi bumi. Bukan tahun syamsiyah berdasarkan peredaran matahari, gerakan semu matahari mengelilingi bumi. Beda niki, nggih beda. Lamun tahun qamariyah, setahun niki araq 355 kelu jumlah. Lamun tahun syamsiyah, 365 jelo. Beda 10 jelo, 9 jelo, 10 jelo, 11 jelo. Beda antara niki. Ya ampun, di dalam surat Al-Kahfi niki tercerita bahwa dengan Ashabul Kahfi niki mesare pira tahun? 300 tahun romboq 9. Allah bemanik 300 tahun teromboq 9. Nenten 309 tahun langsung. Lalu kalimatnya 300 tahun ditambah 9. Mengapa seperti niki? Basen ulama menafsirkan niki 300 tahun lamun titung siq tahun syamsiyah, 309 tahun lamun tetitung siq tahun qamariyah. Sehingga dalam 100 tahun syamsiyah bejuluan 3 tahun. Baik dalam 30 tahun, ande teberumur 30 tahun mangkin secara syamsiyah, secara syamsiyah berumur 31 tahun. Setahun dalam 30. Yen lain lebih. Ya ampun, tetep seri maju doang. Leq puase, nikmat ngaru tet puase. Mangkin seri maju, seri maju, seri maju, 10 jelo, 10 jelo lain maju niki. Nah, tahun titung mangkin niki adalah tahun qamariyah. Lamun tuah berumur 15 tahun, tahun qamariyah, baligh tuah. Tahdidiyatan, secara pasti. Bukan mendekati. Napi kenen, misal mangkin laeq tahun lahir tanggal 10 Muharram, 15 tahun lemaq pas 10 Muharram, baligh kan kandak niki. Lamun ndeqman, misal mangkin niki araq, ndeqn araq amaq, ndeqn araq papuqn. Bedoen semeton mame, kakaqn, nine, ariqn mame, merariq saq nine niki. Sai jari walin? Semeton. Pire umur kanak niki? 15 tahun. Piran lahir laeq? Misal mangkin tanggal pire mangkin secara qamariyah? Tanggal pire? Tanggal 21 Safar. Balik ke seberaq tiang maulid nih. Tanggal 21 Safar. Yen tenikah mangkin, kanak niki umur lemaq aru taoq tanggal 21 Safar, misal. Mangkin taoq neq tenikah niki tanggal 20 Safar. Padahal ye taoq neq berumur 15 tahun pas niki tanggal 21 Safar. Maka ndeqn kanggo menikahkan kanak niki sengaq ndeqman baligh. Tunda sejelo julu. Ye kenen tahdidiyat, harus pasti wah berumur. Ya ampun, dengan toaqn sebenar niki harus tulis tanggal jam lahir kanak niki secara bulan qamariyah. Pas mangkin niki tanggalan, tanggal 21 Safar, laeq terlahir, mangkin tahun tikah. Laguq laeq taoqn lahir niki jam 5 sore, mangkin taoqn tikahan jam 12 siang. Ndeqman kanggo. Harus tanggal 5 sore niki. Ye kenen tahdidiyatan, harus pas. Jaran baligh niki. Maka wajib dengan toaq niki catet. Lamun lahir bije niki catet lahir. Nenten tanggal anu doang niki catet, tanggal Agustus, September doang. Laguq adin saq Muharram, Sapar, tanggal pire, jam pire. Adin pas lemaq kanak niki, lamun wah balig, berarti lamun wah 15 taun lemaq pas tanggal niki, balig kene wah. Laguq biase luwiqan lahir mangkin niki tanggal 31 Desember. Dendeq ne bulan Sapar niki bulan anu doang den tulis. Dengan toaq pirang lahir, lahir upaq laguq kenyangken saq meni leq tem lahir. Muq akhir niki muq selapun tinggal 30 Desember doang ulang tahun. Maka lemaq ni saq, lemaq-lemaq saq ya, tema merariq-merariq ni lemaq memude bije niki muq catet. Tanggal piren lahir, jam piren lahir, baik secara komariah maupun secara syamsiah. Lamun kurang oleq 15 taun, apakah ndeqn balig? Nenten man juluq, serioq syarat kedue, tande kedue. Laguq lamun wah 15 taun kanak niki, ndeq perlu ketuan malik, balig wah. Laguq lamun ndeqman balig, ndeqman umur 15 taun, belum tentu belum balig. Sampai lihat dulu ciri yang kedua apa. Wal ihtilamu fiz zakari wal unsa li tis'i sinina. Ciri kedue, ciri kedue dengan balig niki, wal ihtilamu, dan ihtilam. Napi ken ihtilam? Al ihtilamu ma'khuzun minal hulmi. Diambil dari kata mimpi. Apa itu mimpi? Hulmi bidammil ha'i wa sukunil lami, hulmi. Wa huwa ma yarahun naimu fi naumihi. Napi saq mun serioq siq dengan mesare dalem pemesaren. Ie aran hulmi, mimpi. Lain hilmi, lamun hilmi halus, lembut. Lamun hulmi mimpi, lain baris, lain arti. Pade maraq rahmi dengan rahimi. Lamun rahimi, rahimun, artin balen taoq. Taoq saq kanak, rahim. Maka yang benar, tepat secara bahasa, silaturrahim. Bukan silaturrahmi. Karena rahmi, rahmatun itu cinta kasih, rahmah. Kalau rahimi, balen taoq. Silaturrahim artinya yet sambung malik kekeluargaan. Wah, bekumpul leq rahim saq sekeq laeq. Mane teboy leq atas, tiang kance pelungguh meniki, araq wah tat besopoq leq sekeq rahim. Paling atas niki rahim Ibu Siti Hawa. Yet sambung niki, ie kene silaturrahim. Nah, mimpi hulmi, hulmun, mimpi secara umum artin ngipi napi saq mut serioq dalem pemesaren. Laguq di sini wal muradu huna, yang dimaksudkan dengan ihtilam di sini adalah amrun khasun, perkara yang khusus, wa huwal imna, yaitu keluarnya, maaf, air mani. Lamun wah sugul aiq manin, baik dengan mame maupun dengan nine, balig araq. Ye halal entan atau ye haram? Mbe saq halal, ngipi maraq baruq niki, ndeqn bedose. Atau saq haram, berembe entan, mengeluarkan dengan tangan. Onani. Maaf nenten, ndeq tepar, kembeq saq ekek lalo. Nah, niki pekih ndeqn kanggo tepak tesebut-sebut. Lamun wah keluar air mani, baik laki-laki maupun perempuan, maka dia dikatakan balig, li tis'i sinin, lamun wah berumur 9 taun. 9 taun napi? Leq dalem niki tesebut malik, Tis'a sinina qamariyatan takribiyatan. 9 tahun dengan tahun qamariyah, laguq nenten tahdidiyah niki, takribiyah. Napi takribiyah? Mendekati. Arti ndakaq-ndakaqan kurang sejelo due, muq sugul laiq manin kanak niki, ndeqman pas 9 tahun, masih kurang. Nah, baligh araq. Dengan walaupun tidak sampai 9 tahun, tapi mendekati 9 tahun. Lamun baruq umur saq 15 tahun niki tahdidiyah harus pas. Kurang 15 ndeqman baligh. Laguq lamun keluar mani saq walaupun dia tidak berumur 9 pas, kurang sejelo, due jelo, telu jelo, masih teparan aran baligh. Lamun masih 8 tahun niki muq sugul air manin, secara biologis dia sudah matang, tetapi syariah mengatakan dia belum baligh. Dengan zaman mangkin niki siq kirang boye video YouTube segala macam, umur 7 tahun kanak mangkin wah baligh. Wah tao penter kirim-kirim surat. Umur 8 tahun bisa secara biologis sudah bisa untuk keluar mani, maka tetap secara syariat dia belum baligh karena belum 9 tahun. Yang ketiga, wal haidu fil unsa li tis'i sinina. Dan haid, keluar air darah haid bagi perempuan yang sudah berumur 9 tahun, qamariyatan takribiyatan. Tahun qamariyah takribiyah mendekati. Lamun dengan nine maraq baruq niki siq oter boye sinetron umur 7 tahun sugul daraq. Sugul daraqan. Wah haid wah menurut dokter niki, darah haid niki. Tetapi secara syariat dia belum dikatakan mukallaf, belum baligh kalau belum berusia 9 tahun qamariyah. Takribiyah mendekati, napi kenan mendekati? Kejelasan niki pire jelo saq aran mendekati niki. Ande neq kurang, misal mangkin niki kari 10 jelo, ye ampun yaq berumur 9 tahun, muq sugul daraq. Niki saq ndeq perlu jelasan niki, mbe uleq sugul niki saq nggih. Pokon daraq haid wah niki sugul. Sugul daraq, apakah daraq niki haid atau ndeq? Kurang uleq 9 tahun, pire jelo lain kurang? 10 jelo. Maka perlu boyaq basen ulama keterangan, wala fala yadurru nuqsanu ma la yasi'u haidan wa tuhra. Tidak membahayakan jika kurang dari apa yang memenuhi, mencukupi masa haid dan masa suci. Masa haid sebanyak-banyaknya 15 hari. Masa suci sekurang-kurangnya, ulang. Masa haid sekurang-kurangnya 1 hari 1 malam. Masa suci antara dua haid sekurang-kurangnya 15 hari 15 malam. Berarti dikurangi masa suci, masa haid 1 ditambah 15, berarti sama dengan 16. Berarti lamun masih kurang uleq 16 jelo, ye taoq sugul daraqan, ndeqman berumur 9 tahun, niki termasuk haid. Araq kanak niki kari 15 tahun, ye ampun ulang tahun secara qamariyah. Nine muq sugul daraqan. Haid atau ndeq aran niki? Lamun kurang uleq 16 jelo, entan kurang uleq 9 tahun, maka dikatakan darah haid. Misal mangkin niki kari 20 tahun. Kari 20 jelo, ye ampun, dia berumur 9 tahun. Sugul daraqan selama 10 jelo. Napi hukum? Sendeqman ye berumur 9 taun kurang 20 jelo. Laguq taun haid, taun sugul daraq niki 10 jelo. Maka titung niki, saq kurang noleq 16 niki bukan haid, tetapi yang sudah masuk 16 niki termasuk haid. Berarti tanggal kurang uleq 20, 19, 18, 17 niki bukan haid, 16 niki baru teparan. Aing pade kene nampi dakaqan saq haid ndeq sembahyang, ndeq wajib sembahyang, dakaqan saq teparan ndeq haid niki berarti ndeqman baligh, kanak niki berarti ndeq wajib sembahyang. Yang hukuman haid mangkin ndeq wajib sembahyang, sengaq dengan haid ndeq kanggo sembahyang. Yang hukuman ndeq haid masih ndeq wajib sembahyang, kan sengaq kanak niki ndeqman baligh. Napi toq bede? Puase toq bede. Misal pas kejadian niki puase, kari 20 jelo ye ampun tanggal Ramadan, kari 20 jelo ye ampun ye berumur. Pas kanak niki lahir laeq bulan Lebaran misal, atau jelo neq Lebaran. Muq tanggal 10 bulan Ramadan, haid kanak niki. Sugul daraqan. Kari 20 jelo ye ampun berumur 9 taun. Maka saq 4 jelo niki ndeq wajib kadaq ndeqman. Sengaq saq ndeqman baligh. Berarti saq en kadaq niki 6 jelo. Lemaq puase niki. Berarti sengaq uahan baligh, uleq haid berarti baligh karaq. Niki toq bede. Ye ampun wajib hukum dengan toaq catet lahir kanak secara tahun Komariah. Niki pasal saq pertame. Ciri dengan baligh niki ulang baruq araq telu. Pertame, sempurne berusia 15 tahun, baik laki-laki maupun perempuan. Yang kedua, ihtilam, baik laki-laki maupun perempuan. Napi kan ihtilam? Ihtilam secara bahasa artinya mimpi. Laguq yang dimaksud di sini adalah keluar air mani. Yang ketiga adalah haid bagi perempuan. Kesimpulannya, laki-laki memiliki dua ciri baligh, perempuan memiliki tiga ciri baligh. Lamun dengan mame due ciri, pertame, sempurne 15 tahun, kedue, keluar ihtilam, ada saq alusan, ihtilam. Dengan nine telu bedoe niki ciri. Pertame, sempurne 15 tahun, kedue, ihtilam, ketelun, haid bagi yang sudah berusia 9 tahun. Nah, secara biologis, ye cirin dengan niki besar secara biologis memang itu. Lamun mame dengan keluarnya air mani, berarti dia sudah bisa untuk memproduksi anak. Lamun dengan nine, dengan haid niki sudah buktinya bahwa dia sudah dewasa. Kemben, dengan haid niki, kalau secara biologi, haid niki maka disebut darah sehat niki, bukan darah penyakit. Memang wajar sehat yang keluar dari aqsa rahimil mar'ah, dari rahim dengan nine saq paling jaoq, julin sugul. Dan niki siq kepenter ulama laeq, padahal ndeqn wah ketaon aran rahim, ndeqn wah serioq rahim niki. Laguq wikan bahwa haid niki keluar dari aqsa, saq paling jaoq rahim. Ternyata iye niki dari tuba falopi niki aran lamun dalam fikih. Muq tiap bedoen due tuba falopi dengan nine kiri kanan. Muq setiap bulan sekeq masaq teloq niki. Iye lampaq jok rahim. Lamun tebuahi, lamun terjadi hubungan badan di sini, ada sperma masuk, maka dibuahi telur niki, iye jari kanak. Secara biologi niki laguq. Nah, lamun ndeq naraq iye buahin, maka ngantih niki ndeq naraq iye buahin, maka dia rusak menjadi darah. Darah nikilah yang keluar menjadi darah haid. Niki anu secara biologi. Maka niki betul-benar ciri-ciri balig. Ciri dengan balig niki, ya wah niki dengan mama sudah mampu memproduksi sel sperma, yang perempuan sudah mampu memproduksi ovum dari ovariumnya. Itu kalau secara biologi. Tiga ciri balig. Berarti lamun wah salah sekeq oleh telu niki, maka disebut orang niki orang balig. Ditambah tadi niki dia berakal, maka dia disebut orang mukallaf. Akil balig. Terumbuq dua syarat, bahwasanya anu penglihatan pendengarannya selamat, berarti lamun kedua-dua ndeq selamat, lahir dalam keadaan buta dan tuli, tidak mukallaf. Kembeq nampun ndeq mukallaf dengan saq lahir dalam keadaan buta gedok? Sengan ye jalan tame ilmu dari pandangan, dari pendengaran. Berembe tane ibadah lamun ndeq naraq ilmu? Ndeq tao care entan. Berembe bace, berembe entan. Maka ibadah niki menjadi sah jika didasari ilmu. Lamun bedoe penenteng penyerminan, ibadah te doang laguq ndeqn didasari ilmu, tidak makbul ibadah. Orang yang lahir tanpa penglihatan pendengaran tidak mukallaf dia. Ndeqn bedose, dakan ndeq sembahyang. Dengan ndeqn tao berembe sembahyang. Laguq lamun salaq sekeq saq tetep mukallaf. Misal bedengah laguq bute, tetep dia wajib mukallaf kalau sudah akil balig. Atau sebaliknya, nyeriun laguq gedok, maka tetap dia mukallaf kalau akil balig. Dan keempat ditambah dengan bulughud dakwah, sampainya dakwah. Jadi dengan lamun mesaq-mesaq leq terpencil taoq masyarakat niki, leq tengaq gawah, ndeq naraq internet, ndeq naraq TV, ndeq naraq radio, ndeq naraq dengan lalo ya berdakwah jok niki, mun ndeqn ketaon aran Tuhan, ndeqn ketaon aran syahadat, ndeqn ketaon sembahyang salat, maka tidak dikatakan mukallaf. Nah, empat niki ciri mukallaf.